igato kumanyia mno mo Paramount Chief oyo raete location ya Mwamunali wetane miaka 19 James Sang'anyi osiri bugmo bwaye musakito Daniel Ontiri nigo aikasinka yae na gutwariganira roboti rukubwatia Eikiga soroboti ruabene no mugano buyo kabero musine chief we location ya Mwamunali yigotokanya kiri asebunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii nyagosira James Sang'anyi uko yokolete miremo buno mugambi ase myake mikoro na ora inyure asa mange nyagosira Sang'anyi nigaiboletwe umwaka bweli wemo chimikyanda na 44 akore miremo buno morokia kuri umwaka bweli wemo chimikyanda na 52 wiko umwaka bweli wemo chimikyanda na 50 noyomo chingakie chagete miremo buno mu assistant chief asa yakoreta hasi miaka 19 wiko umwaka wechirubere achingaki achitenka gutimuka ningaki yokonye ukinigwe ekirogo wiko senior chief agachakira chiskuru ya Bonchari kara agachanya tieko kararunya tieko agachaka genda Nyasore kurunya Sore agatumwa abo mulito ni Nyamira district no asometie asama tukamange kara kura kurororo akabom karangirura kawesa chief kurwaro chingaki choburai waye buno mu chief nigo akorete amonchuruli au ayora inyurwe egatiabo kurwania obosalia sensemeyo na gosegeta masomo asaborokiwa bemyake meke igarenge omugambi bw'engencho seita igasakuru kumwamunali go twabwate ebibage ebinge na ende ebibe mono obo ibigo bwechire lakini goetera chinguru chiaye una tigeto bwari mwagachaka obugambi garusetie ronge akabeke Kenyansa likaminyoka nebibagomba kagasirie oboke bagopi agakore gasiba mwanjete buno musabu chifu agachaka kini gwakabo mu chifu agakini gukurwa obo chifu agacha obo senior chief no ali tayirete nekerari tayete agasoe kanisa lakini agasoa omogima asense mwende nigo boigo hairite libagarine asoberenyo buya bwa mangana gochia sabado abadisi abapisi bechinga kecho abaraiya bakoro kurwa sorogongo rogusi wikano nyino yokabero murai wense umokoro nyagosira Daniel Moi inchena maete my elder brother kiare galenge okora guidance and counseling asa konyole na magosa gudiri naye tabwate watane kangoyo ne noyongo tata bamwete chinguru naenda akabe meda yenka wetania yonsi igaro monogeri omwasang'anyi family naenda bwanjete gokorere kene nyagosira senior chief James Sang'anyi uko nigo hasire obwemo bwae kali ne myaka 50 noyomo okwa gosa bange haseboigo abarai au bagendrete gotuma magomba bogochia sinka yaye na kumunyura ko murai wanchita magendero no mulembe wiki ikiego chali tukone chingaki bune chalero kero nainde ndacho kwariganira roboti rwabene Kurboterega seni kiaga tembe kurega se county ya Kisii litre nengorku Daniel Ontiri